Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj, kuv cia siab tias nej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Nyob rau daim video no kuv yuav los mus tham kev ntseeg dab Vajtswv Yexus ua ib qho kev kawm thiab kev paub rau peb cov uas xav kawm thiab xav paub ntxiv. Mas nyob rau hauv daim video no kuv yuav los mus tham hais tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus los yog tias Christianity no mas nws yog ib txoj kev ntseeg uas pes lub hnub no na. Hais txog qhov ntawm no mas tej zaum cov neeg uas mus ntseeg rau dab Vajtswv Yexus ntawd lawm, lawv yuav luag thiab lawv yuav hais tias cov kev pe hawm hnub no mas txheej thaum ub yeej muaj, tab sis lawv txoj kev ntseeg mas nws tsis yog ib txoj kev ntseeg pe hawm hnub no yom. Tab sis kuv mam li muab coj los mus taw rau nej, thiab kuv mam li muab cov duab coj los mus qhia rau nej tias yes, kev pe hawm hnub tseem muaj nyob rau hauv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no no. Tej no mas lawv yeej tsis lees li na, tab sis peb yeej muaj tim khawv zoo zoo hais tias yes, lawv txoj kev ntseeg ntawd tseem yog ib txoj kev ntseeg uas pes lub hnub. Yeej vim twb ua li kuv hais ntawd, tus Yexus tsis muaj khau khiab rau ntawd, nws txoj kev qhuab qhia, nws txoj kev ntseeg twb tsis nyob lawm na. Ces txoj kev ntseeg uas dab Vajtswv Yexus nyob los txog hnub no ntawd yog cov neeg Loos muab los cob rau sawv daws los txog niaj hnub niam no xwb. Mas yog li no tsoom Loos twb muab lawv txoj kev ntseeg uas yog pe hnub ntawd coj los ntxig rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawm. Mas qhov peb paub tau li ntawd no mas nws hais ntau ntau nyob rau hauv phau Bible hais txog txoj kev pe hnub. Tsis tas li ntawd xwb, peb tseem pom tau tias cov koob tsheej lawv ua no mas nws yog ib co koob tsheej uas yog ua pe hawm txog lub hnub no na. Mas lawv tus Yexus uas lawv niaj hnub tos, lawv niaj hnub mus pe hawm thiab lawv niaj hnub muab qhuas rau ub rau no ntawd ces tsis tshaj li lub hnub saum ntuj saud xwb na. Mas txoj kev pe hnub no mas yog ib txoj kev ntseeg uas lawv hu tias astrotheology li kuv twb tau hais dua los ntawd lawm na. Mas yog li ntawd nyob rau daim video no kuv yuav muab coj los mus tham kom meej tias astrotheology yog dab tsi thiab yog vim li cas Yexus thiaj yog lub hnub no na. Tej no puav leej hais tag nrho nyob rau Bible os, tab sis yog peb tsis paub ces peb txhom tsis tau vim tias cov lus no yog ib co lus metaphor, ib co lus piv txwv, ib co paj lug li kuv hais ntawd xwb. Ces yog peb tsis paub ces peb tsis to taub tias xyov Bible hais dab tsi. Tab sis yog thaum peb paub txog astrotheology lawm no ces peb paub tias o, tos Bible hais li ntawd los nws yog li ntawd no na. Mas kom peb to taub meej meej hais tias ib qho tseem tseem ceeb nyob rau hauv Bible ces yog astrotheology los yog tias txoj kev ntseeg uas yog pe hawm hnub ntawd ntag no. Nws kuj tsis tau txhais tau tias txhua yam hais nyob rau hauv Bible ces yog txoj kev ntseeg pe hawm hnub no, tab sis mas ib qho tseem tseem ceeb nyob hauv ces yog txoj kev pe hawm hnub ntag. Mas nws twb ua li kuv hais rau nej lawm, txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas lawv mus muab qhov ub qhov no los mus sib xyaw pes dhawm no na, ces yog nej tsis paub ces nej tsis to taub na. Tab sis yog thaum nej paub thiab nej nkag siab lawm no mas nej paub tias o, yam no los yog tias lub tswv yim no mas lawv muab lub teb chaws no los, lub tswv yim no mas lawv mus muab cov kev ntseeg lub teb chaws tom no los, lawv ua li ntawd coj los mus sib txuam pes dhawm nyob rau Bible no na. Mas yog li no lawv txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no ces tsis tshaj ib txoj kev ntseeg pe hawm lub hnub saum ntuj saud xwb. Lawv tus Yexus ces tsis tshaj lub hnub saum ntuj saud xwb no na. Tab sis cov nqe Vaj Lug Kub hais rau Bible mas ua li kuv hais ntawd yog ib co lus metaphor xwb, ces yog peb tsis to taub thiab peb tsis mloog zoo zoo no ces peb yuav tsis nkag siab tias xyov yog hais dab tsi no na. Yog li ntawd yog nej ua twb zoo mloog mas nej thiaj yuav nkag siab tias kuv hais dab tsi no, rau qhov tias cov lus kuv hais no nws yog ib co metaphor lawm os, ces nws yog ib co uas tsis piav yooj yim kom peb to taub na. Tab sis kuv yuav muab piav ua ib qho yooj yooj yim kom sawv daws thiaj to taub tias nws yog li cas no na. Tsis tas li ntawd xwb, kuv yuav muab ib co duab coj los mus ua tim khawv rau nej, nej saib cov duab ntawd mas nej thiaj to taub cov lus kuv hais no. Yog li ntawd tej zaum daim video no yuav ntev zog, yog li nej tsij mus ua coffee thiab ua tea los zaum mloog es nej thiaj to taub tias nws yog li cas no na yom. Mas txoj kev ntseeg pe hawm lub hnub no nws tsis yog ib txoj kev ntseeg tshiab tshiab na, nws yog ib txoj kev ntseeg qub qub los lawm tau thaj tsam li 8000 mus rau 10000 xyoo dhau los lawm os. Mas nws muaj nyob thoob plaws lub ntiaj teb peb nyob no txij li sab hnub tuaj mus ti nkaus rau sab hnub poob. Mas yog li ntawd yuav kom peb to taub txog hais tias txoj kev ntseeg no yog ib txoj kev ntseeg pe hawm lub hnub no mas, ib, peb yuav tsum los mus to taub txog tus symbol los yog tias tus cim ntawm lub hnub. Ob tuaj mus no peb yuav tsum to taub txog tias seb lub hnub ua li cas no na. Tsis tas li ntawd xwb, lub hnub tseem yog ib qho tseem ceeb heev rau peb noob neej thiab txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no. Yog tsis muaj lub hnub ces ntiaj teb no yeej tsis muaj life, tsis muaj txoj sia, tsis muaj tsiaj muaj txhu, muaj kab muaj ntsaum, muaj nyuag xyoob nyuag ntoo ib puas tsav yam nyob lub ntiaj teb no yuav tsum tuag tas no na. Qhov no txhais tau tias peb tau peb txoj sia yog los ntawm lub hnub los no, lub hnub nws muab nws txoj sia rau peb, peb thiaj muaj sia no na. Yeej vim li no peb yuav muaj txoj sia nyob tau, peb thiaj li depend los yog tias kheev kav rau lwm txoj sia no na. Txhais tau tias tej zaub tej mov peb noj ntawd, tej tsiaj tej txhu peb noj ntawd los lawv yeej muaj sia tag nrho, es peb no tos lawv txoj sia los yug peb xwb no. Tab sis txhua txhua txoj sia, lawv txoj sia ntawd los yeej yog tos lub hnub los yug lawv tib yam nkaus xwb no na. Yog li no lub hnub thiaj yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws. Lub hnub txheej neeg thaum ub lawv thiaj muab ntseeg hais tias nws yog ib qho los mus sawv cev los yog tias represent the quality of God. Yog li no peb noob neej nyob ntiaj teb no tsis muaj leej twg muaj peev xwm los ua tus tswv los yog tias tus los mus own tau lub hnub ntawd. Ces lub hnub ntawd nws thiaj yog God Sun, uas yog Vajtswv lub hnub, nws tsis yog Vajtswv tus tub. Peb niaj hnub hnov lawv tias Yexus mas yog Vajtswv tus tub no. Qhov no yog lawv muab ib tug txiv neej hu lub npe hu ua Yexus no coj los mus hloov lub hnub qhov chaw xwb, tab sis nws yog God Sun, S-U-N, yog Vajtswv lub hnub uas yog sau S-U-N, tsis yog S-O-N. Yog li ntawd kom peb nkag siab tias lo lus Askiv uas lawv sau S-U-N thiab S-O-N no mas lawv muab coj los mus siv sib xyaw pem dawm no na. Tej zaum mas lawv sau lub hnub uas yog sun no los lawv yeej sau S-O-N no thiab no na. Rau qhov txheej thaum ub lawv muaj ib co lus Askiv uas lawv hu tias Old English no mas nws muaj qhov lawv hu tias lazy O no na yom. Ces yog li no tej thaum lawv sau sun uas yog lub hnub S-U-N ntawd los lawv cia li muab sau S-O-N uas yog ib yam li tus tub thiab no ces qhov no ua rau sawv daws tsis to taub, sawv daws nkag siab yuam kev. Tab sis nws tsis yog Vajtswv tus tub li lawv hais uas yog Yexus ntawd. Qhov ntawd yog ib lub tswv yim puag tom qab no lawv mam muab coj los mus hloov rau xwb. Lawv mam muab ib tug txiv neej lub npe no coj los mus tso rau ua tus icon rau kom sawv daws ntseeg tias o yog ib tug neeg no, tab sis mas tiag tiag yog Vajtswv lub hnub, yog lub sun, S-U-N, saum ntuj saud. Yeej vim li no thiaj ua li kuv hais tas los no hais tias nws tsis muaj ib qho pov thawj tim khawv qhov twg tias muaj ib tug txiv neej lub npe hu Yexus los yog tias Jesus no ua tau cov miracle los yog tias ua tau raws nraim li phau Bible hais nyob rau tim daim av Palestine 2000 xyoo tas los no no na yom. Vim tias cov lus hais nyob rau phau Bible hauv nws yog ib co dab neeg uas hais cov lus metaphor uas cov paj lug los yog tias lus piv txwv ntawd ces peb tsis to taub ces peb xav tias ntshe yog raws li nws hais ntawd no tab sis mas nws tsis yog li ntawd. Mas nyob rau ntawm txoj kev ntseeg astrotheology uas yog txheej thaum ub lawv pe hawm lub hnub no mas lawv yeej muaj cov txiv plig uas yog cov priest ntawd los mus study los yog tias kawm txog lub hnub ces lawv yeej to taub tias lub hnub tseem ceeb heev rau sawv daws txoj sia nyob ntiaj teb no thiab lub hnub nws ua li cas no na. Dua li ntawd lawm cov neeg ntsus txheej thaum ub los lawv puav leej yog ib co neeg uas ntseeg txoj kev ntseeg pe hawm lub hnub no thiab uas lawv ntseeg mus rau lub lawv hu tias zodiac no na, uas yog nws hais nyob rau phau Bible mas yog nws hais nyob rau phau Yauj los yog tias phau Job tshooj 38 nqe 32 ntawd. Mas lo lus hais rau ntawm lub zodiac no nyob rau phau Bible mas nws hu ua Mazzaroth no na. Tab sis mas nws tsuas yog phau King James Version thiaj li siv lo lus ntawd xwb os. Lwm phau los yog tias cov ntawv Hmoob ces lawv tsis siv lo lus ntawd ces nej tsis paub tias xyov Mazzaroth yog dab tsi no na. Yog li ntawd ib pliag kuv mam muab tham kom meej tias lub Mazzaroth los yog tias lub zodiac ntawd yog lub dab tsi. Peb yuav tsum nkag siab txog lawv lub zodiac ntawd mas peb thiaj nkag siab tias o, tos cov dab neeg hais hauv Vaj Lug Kub los yog tias cov dab neeg ntawm Yexus ntawd lawv hais li ntawd mas yeej vim yog muaj nyob rau hauv lub zodiac ntawd li ntawd no na. Yog li ntawd ua ntej tshaj plaws peb yuav tsum los mus to taub txog tus cim los yog tias tus symbol rau ntawm lub hnub ntawd uas lawv hu tias sun cross no, uas nws yog ib tug cim uas nws muaj ib lub voj voog, ces nws muaj ib qho khaub lig nyob rau hauv plawv hauv. Xws li nws pom nyob rau daim duab no mas lub voj voog los yog tias lub circle ntawd ces nws yog qhov sawv cev rau lub hnub los yog nws yog qhov symbol rau lub hnub. Ho tus cross los yog tias tus khaub lig uas nyob nruab nrab ntawd no mas nws yog ib tug cim ib tug symbol rau qhov lawv muab tso tias qaum teb mus rau qab teb thiab hnub tuaj mus rau hnub poob nyob rau ntawm lub ntiaj teb peb nyob no. Ces yog li no tus cross los tias tus khaub lig no thiaj muab lub hnub uas yog lub circle ntawd faib ua plaub fab no na. Mas nyob rau ntawm plaub fab ntawd mas nws sawv cev rau plaub lub caij nyoog los yog tias plaub lub season uas ib xyoos no nws muaj ib zaug na, uas yog nyob rau teb chaws Amelikas no peb hu tias spring, summer, fall thiab winter no na. Yeej vim li kuv thiaj hais rau nej tias yog vim li cas tsoom church thiaj muaj plaub phau gospel xwb, nws tsis muaj ntau tshaj ntawd. Vim tias cov gospel los tias cov ntawv uas Hmoob muab txhais tias txoj moo zoo no nws muaj txog 30 tawm phau, tab sis church tsuas yuav plaub phau xwb. Yeej vim plaub phau ntawd nws sawv cev rau plaub lub caij nyoog, plaub lub season uas ib xyoos no peb muaj ib zaug ntawd. Qhov no kom nej to taub li ntawd. Yog li ntawd daim duab no nws qhia txog tus Santa Claus los yog tias tus cim rau ntawm lub hnub ntawd. Mas thaum nej paub tus cim rau lub hnub no lawm mas nej yuav pom tau tias tus cim no lawv muab siv rau ntau ntau yam na, nrog rau cov kev ntseeg uas yog kev ntseeg dab Vajtswv Yexus ntawd tib si os. Mas lawv muab lo rau lawv tej church puv npo tsis hais sab nraud los sab hauv na. Xws li nyob rau daim ntawv no mas nws los mus piav hais tias nyob rau saum kev ntseeg mas lub hnub muab coj los mus siv ua ib qho cim rau saum sab ntsuj plig. Vim lub hnub no nws muaj tseem ceeb ntau yam rau peb noob neej txoj sia ua li kuv tau tham tas los ntawd. Nws tseem hais ntxiv tias nyob rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus los yog tias Christianity no mas tus Santa Claus symbol los yog tias tus cim rau lub hnub ntawd nws tseem yog ib tug sawv cev rau qhov lawv hu tias halo no. Qhov halo no mas yog qhov uas nej pom cov duab lawv teeb li hauj sam los yog hais tias Yexus tej no es lawv ua ib lub hnub ci ci rau tom qab ntawm tus neeg ntawd lub taub hau na, qhov ntawd lawv hu ua halo no. Mas yog li ntawd qhov halo no nws yog ib qho uas nws muaj nrog cov angel los yog tias cov saint ntawd rau hauv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no. Tsis tas li ntawd xwb, tus cim rau lub hnub los yog tias tus Santa Claus no nyob rau hauv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no nws tseem yog ib tug los mus sawv cev rau Vajtswv lub hwj chim. Qhov no nws txhais tau tias peb noob neej no tsis muaj leej twg yuav pom tau Vajtswv, tab sis mas peb pom tau lub hnub ces lub hnub ntawd nws sawv cev los yog tias nws represent the quality of God, uas yog txhais tau tias lub hnub no nws yog ib yam uas los mus theej tau li Vajtswv rau peb noob neej no lub qhov muag pom no na. Mas yog li ntawd txoj kev pe hawm hnub no yog ib txoj qub qub li kuv hais tas los ntawd lawm. Mas yog nej to taub tus Santa Claus no ces nej yuav to taub tias tus ntoo khaub lig uas tsoom church siv rau tom church ntawd ces yog los ntawm tus Santa Claus no los no na. Tab sis tom qab no church muab coj los mus siv ces church muab lub voj voog los yog tias lub circle ntawd tshem tawm ces church muab ib tug duab txiv neej coj los tso rau ntawd hloov lub circle ntawd ces tus ntawd yog Yexus no na. Ces church los mus qhia rau sawv daws tias tus ntoo khaub lig ntawd mas yog tus thaum ub uas lawv muab Yexus coj mus ntsia tes tua rau saud no yom. Tab sis qhov no nws tsis muaj tseeb. Tus ntoo lawv muab Yexus tua rau saud no mas nws yog ib tug ncej ntoo xwb, nws tsis yog tus ntoo khaub lig. Yeej vim li no thiaj tsis muaj tus ntoo khaub lig uas church siv no pib kiag thaum lub hauv paus los mus. Twb yog puag tom qab no yawg Roman Emperor Constantine no lawv los mus txais txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no los nkag rau lub Roman Empire no lawm ces lawv mam li los mus adopt, los mus muab tus ntoo khaub lig uas peb pom nim no coj los mus ua ib tug sawv cev nyob rau saum txoj kev ntseeg no xwb. Tsis tas li ntawd twb yog 500 tawm lub xyoo tom qab no Yexus tuag lawm mas mam pom cov duab uas tsoom church no teeb es muab Yexus teeb tso rau saum tus ntoo khaub lig ntawd tshwm sim los mus. Mas txij thaum church muab tus ntoo khaub lig no coj los ntxig siv rau hauv tsoom church no ces lawv muab lub voj voog tshem tawm ces lawv muab ib tug duab txiv neej coj los tso rau ces lawv tias tus ntawd yog Yexus no xwb na. Qhov tseeb ces Yexus yog lub voj voog uas yog lub sun, lub hnub ntawd ntag. Yeej vim li no tom qab no cov church father lawv thiaj li los muab hnub 12 hlis ntuj vas thib 25 ua Yexus lub hnub yug no na. Mas lub tswv yim 12 hlis ntuj vas thib 25 no mas nws yeej yog ib qho uas cov sun god los yog hais tias cov tim tswv ntawm lub hnub ntawd muaj ntev ntev ua ntej Yexus txoj dab neeg no lawm, lawv yeej tau los muab ua cov tim tswv ntawd cov hnub yug ib yam thiab no. Ces church thiaj li muab cov tswv yim no ntxig rau hauv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no. Mas lub tswv yim uas hais tias Yexus yug rau lub 12 hlis ntuj vas thib 25 ntawd no mas nws zoo li no. Kom nej to taub tias yog nyob rau sab qaum teb no yog caij ntuj no no ces nyob rau sab qab teb nrad yog caij ntuj so lawm no na yom. Mas kom nej to taub tias ib yam li tam sim no nyob rau teb chaws Amelikas ntawm peb no yog lub caij ntuj no yog winter no ces cov teb chaws nyob rau sab qab teb sab nrad xws li Australia, South Africa los mus rau Argentina ntawd lawv yog summer, yog lub caij ntuj so no na. Nws opposite zoo li ntawd na. Qhov ntawd yeej vim hais tias txij li thaum lub 10 hli nrab ntawm peb no mus mas lub hnub yuav poob ib hnub no 1 degree zuj zus mus rau yav qab teb nrad. Ces yog li no lub hnub no yuav poob ib hnub 1 degree li ntawd zuj zus mus txog ntua lub 12 hlis ntuj vas thib 22 ntawd. Yog tias yav sawv ntxov es nej sawv tuaj mus ntsia rau lub hnub tawm es nej sawv tib qho chaw ntsia no ces nej yuav pom tau tias ib hnub no lub hnub txav qis zog rau nrad, ib hnub no lub hnub txav qis zog rau nrad kom txog ntua thaum lub 12 hlis ntuj vas thib 22 ntawd. Tab sis hnub vas thib 23, 24, 25, peb hnub no mas lub hnub tawm tib qho chaw tuaj lawm xwb, nws tsis txav rau nrad lawm no na yom. Qhov no txheej neeg thaum ub hais tias lub hnub no tuag tau peb hnub yeej vim qhov nws tsis txav no. Qhov no mas nws tsis txhais tau tias lub hnub tuag na, tab sis yog nws tawm tib qho chaw peb hnub no no na yom, ces lawv thwm tias yog lub hnub tuag lawm tau peb hnub no na. Tab sis hnub vas thib 25 no ces lub hnub rov tawm los pem no 1 degree nce rov qab los pem yav qaum teb no. Qhov no thiaj hais tias Yexus tuag tau peb hnub Yexus sawv rov qab los. Qhov metaphor ces yog li ntawd. Txhais tau tias Yexus yog lub hnub ces qhov Yexus tawm tuaj ntawd peb hnub ntawd tib qho qub ntawd ces txhais tias yog Yexus tuag lawm. Tab sis hnub 25 ntawd Yexus tawm nce 1 degree rov los rau sab qaum teb pem peb no ces qhov ntawd lawv suav tias yog Yexus sawv rov qab los. Qhov metaphor ces nws zoo li ntawd. Mas yog li ntawd lub sij hawm no niaj hnub nim no peb muab hu tias yog winter solstice no na. Lo lus tias solstice no ces los ntawm lo sol no ces yog lub hnub, stice no ces yog qhov tias nws nres nws tsis txav lawm no na. Niaj hnub nim no peb paub zoo kawg txog tej no nws yeej ua li ntawd. Qhov nws zoo li no rau peb mas yeej vim peb nyob rau lub ntiaj teb no ces lub ntiaj teb no nws loj ces peb ntsia ces nws zoo li ntawd na. Tab sis tiag tiag mas nws tsis yog li ntawd os. Tiag tiag mas lub ntiaj teb peb nyob no nws kiv ces nws tsis yog tias kiv tus tus ho nws qaij li lub tuj lub uas thaum koj tso nws pheej qaij ncig qaij ncig ntawd na. Ces thaum ntawd yog thaum nws qaij mus kawg lawm ces nws yuav rov qaij los pem no. Tab sis mas peb nyob rau lub ntiaj teb ces peb ntsia zoo nkaus lub hnub poob zus poob zus rau nrad, tab sis qhov tseeb tiag yog peb lub ntiaj teb no nws qaij zus qaij zus rov sab tod lawm. Ces thaum nws qaij qaij mus kawg ntawd ces nws yuav tsum nres zog ces nws mam pib qaij rov qab los mus rau sab tom no. No ces peb ntsia zoo li tias nws tawm tuaj tib qho chaw ntawd peb hnub ces nws mam li ho rov nce rov tuaj yav pem qaum teb pem peb nyob no no na. Yog li ntawd tsoom tshawj thiaj muab qhov winter solstice los yog tias qhov uas lub hnub nce rov qab los nrad thaum lub 12 hlis ntuj vas thib 25 ntawd ua Yexus lub hnub yug yeeb vim Yexus yog lub hnub ces nws tawm rov qab los rau yav pem no lawm ces lawv thiaj tias Yexus sawv rov qab los no na. Thaum lub hnub ho rov los mus hla kiag txoj equator ntawm lub ntiaj teb peb nyob no, uas yog nyob rau thaum lub 5 hlis ntuj ntawd ces lawv ua lub koob tsheej lawv hu tias Easter no. Thaum no yog thaum lub hnub los mus hla txoj ciam ntawm nruab nrab ntawm lub ntiaj teb no ces nws yuav hla los rau sab qaum teb pem peb nyob no. Tib yam li kuv hais tas ntawd thiab, vim peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces peb pom tias nws zoo li ntawd, tab sis qhov tiag ces thaum ntawd ces yog thaum lub ntiaj teb no nws qaij los mus txog qhov tus lawm es nws nyob rau qhov tus tus ntawd lawm ces nws ho yuav qaij peb sab no mus ze rau lub hnub no na. Ces thaum nws los mus hla txoj equator los yog tias txoj ciam ntawm nruab nrab ntawm lub ntiaj teb no ces cov neeg ntseeg Vajtswv Yexus hu tias yog Easter, tab sis cov ntsus muab hu tias yog Passover, uas yog Passover txoj equator. Ces yog li no cov ntsus thiaj ua lawv lub koob tsheej Passover, ho cov neeg ntseeg Vajtswv Yexus thiaj ua lawv lub koob tsheej Easter no na. Qhov no txhais tau tias lub hnub rov qab coj sia los rau pem qaum ntiaj teb peb nyob zaj pem no lawm no na, uas yog lawv hu tias the coming back of life. Vim tias thaum lub hnub mus rau puag nram qab teb nrad ces pem peb no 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 ces tej nyuag nplooj ntoo ntawd poob tag ces koj ntsia tej nroj tsuag ces qhuav tas zoo nkaus li tej nyuag nroj tsuag xyoob ntoo ntawd tuag tag lawm zoo nkaus tsis muaj sia lawm no na yom. Tab sis thaum nws los hla txoj equator koj pom nplooj coob nplooj ntoo rov tuaj, nyuag tsiaj nyuag txhu nyuag noog tej no ya rov qab los rau yav qaum teb peb nyob pem no, ces life is coming back, txoj sia rov qab muaj los. Nej puas nkag siab cov metaphor no? Qhov no niaj hnub nim no peb muab hu ua spring equinox no. Mas kom nej nkag siab tias Easter no mas nws always happen rau hnub Sunday xwb na. Easter no mas nws muaj nyob rau hnub Sunday nkaus nkaus xwb os, nws tsis poob rau lwm hnub hlo li na. Yog li ntawd hnub Easter no mas nws poob rau thawj thawj hnub Sunday tom qab ntawm first full moon los yog tias tom qab ntawm hnub hli xiab tom qab rau qhov spring equinox ntawd no na. Qhov no txhais tau tias muaj qhov spring equinox los yog tias qhov uas lub hnub los mus hla txoj equator ntawd tas, ces muaj lub full moon los yog hais tias lub hli xiab tas, ces hnub Sunday tom qab qhov hli xiab ntawd ces yog hnub Easter. Nws happen li no, nws tshwm sim li no every year txhua txhua xyoo li na. Yeej vim li no Easter thiaj poob los mus rau thaj tsam li lub 3 hlis ntuj kawg mus rau lub 4 hlis ntuj kawg ntawd no na. Ho yog tias nyob rau sab Eastern Orthodox uas lawv siv qhov Julian calendar no ces Easter thiaj poob rau thaum lub 4 hlis ntuj pib thaj tsam li vas thib 4 ntawd mus txog rau thaum lub 5 hlis ntuj vas thib 8 ntawd no. Ces qhov uas Easter poob rau hnub Sunday no no ces los mus koom kiag rau hauv Bible hais tias Yexus sawv rov qab los rau hnub Sunday no na. Nej nkag siab lawv cov tswv yim dab neeg no los pom. Mas nyob rau ntawm cov hnub uas tauj ib as thiv uas peb suav no mas nws zoo li no. Xws li hnub Monday no ces yog lawv muab tso rau hnub hli hnub no uas yog Moonday na, ces Moonday thiaj yog Monday. Ces Tuesday no ces nws yog Mars Day, yog lub uas tam sim no Amelikas lawv pheej xa lawv cov space shuttle mus rau saum lub Mars mus tshoj ntsuam seb puas muaj txoj sia nyob saud no na yom. Ces Wednesday yog lub Mercury Day lossis yog hnub uas lawv muab sawv cev rau lub Mercury ntawd. Thursday yog Jupiter, Friday yog Venus, Saturday yog Saturn los yog tias Saturn, ces Sunday ces thiaj yog rau lub hnub no na. Ces cov hnub no uas peb suav Monday mus txog Sunday ntawd ces yog suav raws li cov planet uas nyob rau saum peb lub solar system saum no no na. Yeej vim li no thiab yeej vim lawv txoj kev ntseeg no yog ib txoj kev ntseeg pe hnub ces lawv thiaj mus pe Vajtswv rau hnub Sunday uas yog hnub hnub no na. Ho cov neeg Jew, cov neeg Israel ntawd mas lawv thiaj pe hawm lawv tus dab Yahweh ntawd rau hnub Saturday los yog tias Saturday no, uas yog Saturn hnub no. Nej puas nkag siab yog vim li cas tus Yahweh no thiaj phem lim hiam tua neeg npog nroj ntsuab ua dog ua dig li kuv tau muab tham rau nej ntawd mas? Yeej vim nws yog tus dab sawv cev ntawm lub planet Saturn. Yog li ntawd lub planet no tus character los yog tias tus cwj pwm ces yog kiag yawg dab Yahweh no tus cwj pwm na. Mas nyob rau saum lub North Pole ntawm lub Saturn no los yog tias lub qaum teb ntawm lub planet Saturn no mas nws muaj ib lub lawv hu tias hexagram uas nws muaj qhov six point star uas yog nws yog ib lub muaj rau cem hnub qub ntawd. Yeej vim cov neeg Israel teev tus dab Saturn no mas lawv thiaj muab lub hexagram los yog tias lub six point of star no coj los mus hu ua the Star of David uas niaj hnub nim no nyob rau ntawm tus chij ntawm lub teb chaws Israel na. Nej puas to taub txog tej no na? Mas cov kev ntseeg xws li txoj kev ntseeg dab Yahweh thiab txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas lawv tias lawv yog ib txoj kev ntseeg uas yog ntseeg monotheism los yog tias ntseeg tib tug tswv xwb no tab sis lawv lam dag nkaus xwb na. Vim tias cov neeg Israel no mas lawv pe hawm lub niag Saturn no thiab, lawv tseem pe hawm lub hnub thiab, lawv tseem pe hawm lub niag hli thiab no na. Vim li no lawv txoj kev suav hais tias ib hnub no mas lawv tsis yog pib thaum lub hnub tawm tuaj tab sis yog lawv pib thaum lub hli tawm tuaj na. Tsis tas li ntawd xwb lawv thiaj ua lawv cov koob tsheej xws li ob lub koob tsheej tseem ceeb uas yog lub Sabbath thiab lub Passover no rau yav hmo ntuj uas yog tom qab thaum 6 moo tsaus ntuj ntawd no na. Mas qhov peb txhom tau tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no tseem yog ib txoj kev ntseeg pe hawm hnub uas yog los ntawm cov kev ntseeg pe hawm hnub qub qub txheej thaum ub ntawd los no mas yog los ntawm peb qhov tseem tseem ceeb no. Xws li qhov ib nws yog los ntawm cov koob tsheej lawv ua, uas yog lub 12 hlis ntuj vas thib 25 uas yog Christmas ntawd thiab lub Easter uas lawv ua ntawd. Mas ob lub koob tsheej no ces nws yog ua raws li lub hnub uas khiav rau yav qab teb nrad rov qab los rau pem qaum teb no xwb. Qhov thib ob tuaj mus yog los ntawm lawv tus ntoo khaub lig lawv siv. Mas tus ntoo khaub lig niaj hnub nim no tsoom tshawj siv mas yog lawv adopt los ntawm tus ntoo khaub lig lawv hu tias Celtic Cross no. Ces tus Celtic Cross no nws ho yog adopt los ntawm tus lawv hu tias Sun Cross uas kuv muab tham tas los ntawd no na yom. Qhov no txhais tau tias tus Sun Cross los yog tias tus cim ntawm lub hnub ntawd nws xub muaj ua ntej. Ces tom qab no lawv mam li muab tus cim ntawd xyaum coj mus ua tus Celtic Cross. Ces puag tom qab no ces tsoom neeg Loos lawv mam li ho los muab tus ntawd coj los mus xyaum ua tus Latin Cross uas yog tus uas niaj hnub nim no tsoom tshawj siv ntawd no na. Mas tus cross los yog tias tus ntoo khaub lig niaj hnub nim no tsoom tshawj siv no mas nws tsis muaj thaum pib txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no los mus na. Twb yog 300 tawm xyoo tom qab no thaum tus Emperor Constantine los mus txais txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no rau lub Roman Empire ntawd ces lawv mam li muab tus Latin Cross ntawd coj los mus siv. Ces twb yog 500 tawm xyoo tom qab no ces mam li muaj cov duab uas yog lawv kos Yexus tuag rau saum tus ntoo khaub lig ntawd tawm tuaj no na. Yeej vim li no nws thiaj tsis pom tus duab los yog tias tus ntoo khaub lig uas lawv muab Yexus kos ua duab tuag saud pib kiag thaum uas lawv pib txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no los txog ntua 500 lub xyoo tom qab no na yeej tsis muaj los li na. Ho tus ntoo uas lawv hais tias lawv muab Yexus tua rau saud no mas nws tsis yog ib tug cross os, nws tsis yog ib tug ntoo khaub lig os, nws yog ib tug ncej ntoo xwb na. Yog li ntawd kuv muab cov duab no coj los tham qhia rau nej hais tias tus ntoo khaub lig tam sim no tsoom tshawj siv mas nws yog ncau ntawm tus Celtic Cross los, ho tus Celtic Cross ntawd ho yog ncau ntawm tus Sun Cross los no na yom. Mas yog li ntawd ib co tshawj tam sim no tseem muaj tus ntoo uas Celtic Cross ntawd uas nws yog ncau los ntawm tus Sun Cross ntawd coj los tso rau tom lawv cov tshawj tib si no na. Nej mam ntsia cov duab ntawm no nej thiaj to taub os. Xws li daim duab ntawm no nws piav txog tus Sun Cross los yog tias tus cim rau lub hnub, tej zaum mas lawv kuj hu tias Solar Cross no thiab. Mas tus cim no mas nws yog ib lub voj voog ces nws muaj tus khaub lig nyob rau nruab nrab no na. Daim no los kuj yog ib daim uas yog tus Sun Cross los yog tias tus cim rau lub hnub thiab. Nws yog color xim kub yeej vim hais tias lub hnub yog color xim kub no na yom. Daim ntawm no nws yog ib lub pob zeb uas nws muaj tus Sun Cross los yog tias tus cim rau lub hnub nyob rau ntawd. Daim no mas nws yog ib daim uas qub qub los lawm na. Daim txuas ntxiv no nws yog ib daim uas muaj tus cim rau lub hnub los yog tias tus Sun Cross ntawd nyob pawg lug rau hauv av tom tej hav zoov li. Qhov no qhia tau tias txoj kev ntseeg uas pe hawm hnub los lawv siv tus cim rau lub hnub no mas nws yog ib txoj kev ntseeg uas qub qub ntev los lawm na, qub tshaj txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawm na. Tus no los kuj yog ib tug cim rau lub hnub qees thiab. Tus no los kuj yog ib tug cim rau lub hnub thiab. Tus no kuj yog ib tug thiab uas yog lawv piav txog hais tias tus cim no nws yog muab lub ntiaj teb no faib ua plaub lub season no na. Mas thiaj ua li kuv hais tas ntawd uas tsoom tshawj no thiaj los mus siv plaub phau gospel xwb no na. Mas kom nej to taub tias tshawj qhov foundation uas tshawj siv ntawd no ces nws yog raws li lub hnub khiav rau lub ntiaj teb no no na. Daim txuas ntxiv no yog ib daim duab qub qub uas txheej thaum ub cov tib neeg muab kos rau tom cov qhov zeb qhov tsua ntawd na. Mas daim no yog ib daim qub heev los lawm tau ntau txhiab xyoo los lawm na. Qhov no thiaj qhia tau rau peb tias txoj kev ntseeg pe hawm hnub thiab tus cim uas yog lub hnub los yog tias tus Sun Cross ntawd mas nws muaj ntev ntev los lawm ntau ntau txhiab xyoo los lawm no na yom. Tus no yog tus lawv hu tias Celtic Cross no, mas nws yog ib tug khaub lig uas lawv adopt los ntawm tus Sun Cross los, los yog tias lawv copy ntawm tus Sun Cross los no na. Tus no los yog ib tug Celtic Cross thiab, uas nws yog ib tug cross los yog tias ib tug khaub lig uas tom qab no lawv mam siv. Mas cov Celtic Cross los yog tias cov khaub lig npej no mas lawv yeej siv ntau heev rau cov toj ntxas los mus rau cov tshawj li no na. Ces tus no los nws yog ib tug uas sawv cev rau ntawm lub hnub. Nws muaj qhua maim los yog tias nws muaj meaning ib yam li tus Sun Cross los yog tias tus cim rau lub hnub ntawd thiab no na. Mas tus no yog ib tug uas lawv yeej siv los tau ntev heev lawm, muaj ntau heev nyob rau cov toj ntxas, nyob rau cov tshawj, tseem nyob rau tej neeg tej vaj tej tsev tib si rau txheej thaum ub. Ntawm no yog lub church hu ua Southern Baptist Convention no nyob rau lub xeev Texas. Nej pom ntawm no lawv tseem siv tus Celtic Cross los yog tias tus cim raws li txheej thaum ub lawv siv ntawd. Mas tus cim no lawv tseem niaj hnub siv ua ntu zus los txog niaj hnub niam no. Nej pom hais tias muaj ib co church tseem siv tus cim no nyob rau ntawm cov church. Ntawm no yog ib lub church Hmoob nyob rau California, lawv puav leej siv tus cim no tib si. Daim ntawm no yog ib lub church Catholic nyob rau Suav teb. Nyob rau ntawm lub church no lawv tseem siv tus Sun Cross los yog tias tus cim rau ntawm lub hnub rau kiag rau ntawm lawv lub church. Nyob rau lub church no nej pom tias lawv tseem los mus siv tus Celtic Cross los mus ua ib tug cim los yog tias ib tug symbol uas nws sawv cev rau ntawm lub hnub ntawd nyob rau sab hauv ntawm lawv lub church no. Ces yog li no twb yog puag tom qab no vaj ntxwv huab tais Loos lawv tau los mus lees txais txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no rau lawv lub empire lawm no ces lawv mam li los muab tus Latin Cross zoo li tus no coj los mus siv rau saum lawv txoj kev ntseeg no. Ces lawv mam li muab ib tug txiv neej txua los mus hloov lub hnub ntawd qhov chaw. Ces tus cross los yog tus ntoo khaub lig no mas nws tsis tshwm sim txog ntua thaum yog 500 tawm xyoo tom qab Yexus twb tuag lawm no na. Txij thaum lawv los mus lees txais tus Latin Cross no los mus siv rau cov church ces Tshawj thiaj muab coj los mus tso rau Tshawj sab nraud rau nraum tej qaum tsev los mus rau tej sab hauv tsev tib si txhua nrho. Tsis tas li ntawd mas cov neeg mus ntseeg rau cov Catholic Church no lawv tseem muab kob dub coj los mus kos ua tus ntoo khaub lig rau saum lawv lub hauv pliaj thiab. Kuv nco tias peb Hmoob kuj ua li no thiab tab sis mas peb kuj ho tsis yog ua rau Vajtswv. Mas tej no tsis yog tej me nyuam neeg thiaj ua xwb tab sis lawv cov nom cov tswv los puav leej ua tib si. Ntawm no yog yawg Marco Rubio uas tam sim no nws tseem yog ib tug coj nyob rau nram tsev dawb nrad. Mas ib tsoom kwv tij, cov duab no yog kuv muab coj los mus qhia rau nej kom nej to taub hais tias lawv txoj kev ntseeg no lawv hais tias lawv ntseeg Yexus no tab sis mas tus Yexus ntawd ces yog lub hnub na, nws tsis yog Vajtswv tus tub na, yog Vajtswv lub hnub na. Qhov no yog ib qho metaphor, ib qho lus piv txwv, ib qho paj lug uas lawv muab coj los mus siv es neeg tsis paub txog, neeg tsis nco qab txog lawm no na. Tab sis thaum peb los mus saib tej no ces peb thiaj to taub thiab paub hais tias lawv txoj kev ntseeg no yeej tseem yog txoj kev ntseeg pe hawm hnub puag txheej thaum ub uas lawv muab coj los mus ntxig rau hauv txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no xwb. Ua li kuv hais ntawd, lawv lam muab Yexus lub npe coj los mus tua rau xwb, tab sis qhov tseeb tiag lawv rov qab muab lawv txoj kev ntseeg uas lawv yeej ib txwm ntseeg thaum ub ua ntej Yexus no rov qab coj los mus ntxig rau hauv rau sawv daws siv tib yam nkaus li qub no na. Dua li ntawm tus ntoo khaub lig lawm no mas nyob rau ntawm lawv cov tshawj mas tsis hais tshawj loj tshawj me, tshawj phem tshawj zoo na, yuav luag txhua txhua lub tshawj mas lawv yeej muaj tus cim rau lub hnub nyob rau ntawm lub tshawj ntawd, tsis hais sab nraud los sab hauv tib si no. Nyob rau ntawm cov tshawj uas nej pom ib lub voj voog kheej kheej ntawd no ces lub ntawd yog lub symbol los yog tias lub cim rau lub hnub no na. Xws li kuv muab ib co no coj los piav ua piv txwv rau nej kom nej thiaj to taub es lwm niaj lwm zaus nej mus ntsia tshawj es nej pom ces nej yeej paub tias lub cim no yog lub hnub no na yom. Xws li daim duab no mas nws yog lub ntawm no. Daim no nws yog lub voj voog nyob rau tim lub qhov rai uas yog lawv ua tim cov iav thiab. Lub voj voog no yog sawv cev rau lub hnub. Daim no yog lub qhov rai loj ntawm lub tshawj no los puav leej yog ib lub cim rau lub hnub. Nyob rau lub cathedral no yog nyob rau sab hauv tsev sab hauv lawm los puav leej yog lub cim rau lub hnub. Daim no yog nyob rau tim Vatican uas yog tus Pope nyob tid, mas qhov no nws yog qhov uas yog lub cim rau lub hnub. Qhov uas nej pom muaj tej txoj kab tej txoj kab ntawd ces yog qhov lawv hu tias sun ray no na, zoo yam lub hnub es thaum nws ci ntsa tuaj rau koj na. Nyob rau daim ntawm no los kuj puav leej zoo ib yam li ntawd thiab. Daim no los nws puav leej muaj lub hnub tus symbol ntawd. Rau nej pom qhov nruab nrab hauv plawv hauv nws tseem yog tus cross los yog tias tus khaub lig thiab no na. Lub no los puav leej muaj tus cim rau lub hnub. Lub no los ib yam nkaus. Lub no los yeej tib yam, yog nej ntsia ntawm cov tshawj cov qhov rai ces nej yeej pom tau tias yeej muaj cov cim no xuas ntau nyob rau qhov ntawd. Mas tsis hais lub tshawj loj tshawj me li, nyob rau cov tshawj mas xuas ntau mas nws yeej muaj nyob rau ib qho ntawm lub tshawj ntawd uas yog tus cim rau lub hnub ntag no na. Yog nej ua zoo saib mas nej yeej pom qhov no, thiab yog nej paub ces nej paub tias yog lub hnub no na. Thiab yog nej paub ces nej yeej to taub tias qhov ntawd yog ib tug symbol uas nws sawv cev, nws represent lub hnub no na. Yeej vim tej no txawm yog tsoom tshawj thiab cov ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawv tsis lees hais tias yog lub hnub no los peb yeej paub meej meej tias yes, yog lub hnub, nws yog ib qho symbol uas nws sawv cev rau lub hnub ntawd no na. Dhau li ntawd lawm mas cov synagogue mas nws yeej muaj tib yam nkaus li ntawd thiab. Cov synagogue no mas nws yog cov tshawj rau cov neeg Jew na, lawv tsis hu ua church no, lawv hu ua synagogue no, ces yog lawv lub tsev pe hawm dab Yahweh. Mas tsis hais sab nraud los sab hauv li, lawv yeej muaj tus cim rau lub hnub los yog tias tus symbol rau lub hnub ntawd nyob thoob plaws rau ntawm cov synagogue tib yam nkaus thiab. Yog nej tsis paub ces nej xav tias qhov ntawd yog ib qho design ua kom zoo nkauj xwb no, tab sis nws tsis yog li ntawd na. Nws yog tus symbol uas nws represent lub hnub na, nws sawv cev rau ntawm lub hnub na. Xws li daim no yog ib daim uas nws muaj lub hnub, ces nws tseem muaj plaub tug niam ntawv ntawm cov neeg Jew cov ntawv uas cov Askiv ces peb hu tias yog YHWH no na, nyob rau hauv lub hnub ntawd thiab no na. Daim txuas ntxiv no los kuj yog ib daim uas yog lub hnub, ces tseem muaj niag dab Yahweh lub npe nyob rau hauv thiab no. Qhov no thiaj qhia tau tias niag dab Yahweh lub npe uas lawv hu tias Tetragrammaton uas kuv tham tas los ntawd los nws muaj kev cuam tshuam rau lub hnub thiab. Vim hais tias dab Yahweh lub npe ntawd los nws always nyob rau lub sawv kaum uas yog lub hnub, thiab nws always muaj lub star rau. Tsis tas li ntawd tseem muaj nws plaub niag niam ntawv ntawd nyob rau hauv thiab no na. Qhov no qhia tau rau peb tias cov neeg ntsug los lawv yeej muaj kev pe hawm hnub thiab no, cov niag dab Yahweh ntawd los yeej cuam tshuam rau lub hnub thiab no na. Dua li ntawm tus symbol ntawm lub hnub uas lawv muab tso rau ntawm cov phab ntsa los yog tias cov qhov rai ntawm cov tshawj lawm mas tseem muaj cov symbol ntawm lub hnub uas lawv siv coj los tso rau hauv tshawj raws li cov duab ntawm no thiab. Daim no los yog ib daim duab uas yog lub hnub. Daim no los yog ib daim duab uas yog lub hnub los muab teev rau tom tshawj. Tus ncej khaub lig los yog lub hnub. Tus phauj tus pas los tseem muaj tus ncej khaub lig muaj lub hnub nyob rau hauv thiab. Tus phauj lub kaus mom los tseem muaj lub hnub, nws tus pas los tseem muaj tus cross uas muaj lub hnub. Mas cov duab no mas nws muaj ntau heev, kuv tsuas yog muab daim puav no coj los mus ua piv txwv qhia rau nej xwb. Tsis tas li ntawd qhov lawv hu tias communion no uas yog lawv noj ib lub me nyuam ncuav thiab haus ib khob nyuag kua txiv ntawd tom tshawj es lawv tias lawv noj Yexus cov nqaij thiab haus Yexus cov ntshav no na. Qhov ntawd los lawv noj lub hnub. Daim ncuav no yog ib daim nyuag ncuav me me luaj taub ntiv tes no los yeej ua tus cross los yog tias tus khaub lig rau, ces lub ncuav ntawd kheej kheej li lub hnub no na. Nws yog ib qho sawv cev rau lub hnub na, los yog tias nws yog ib qho symbol rau lub hnub na, nws tsis yog Yexus ib tug neeg tej nqaij tej ntshav na. Txawm yuav yog daim nyuag ncuav ntawd daim tsis kheej los lawv yeej muaj lub hnub nyob rau ntawd. Qhov no txhais tau tias Yexus tsis yog ib tug neeg tab sis Yexus yog lub hnub li kuv hais tas ntawd. Mas txoj kev pe hawm lub hnub no mas nws yeej muaj ntau rau ntau lub teb chaws thiab nws muaj ua ntev ua ntej txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no lawm. Xws li nyob rau lub teb chaws Iziv mas lawv yeej muaj ob peb tug cov tim tswv hnub uas yog cov lawv hu tias God Sun no ntawd. Tsis tas li ntawd lawv muaj ib tug dab tim tswv huab cua lub npe hu ua Amus no, thiab lawv tseem ho muaj ib tug dab tim tswv ntawm lub hnub lub npe hu ua Ra no thiab. Mas raws li Iziv cov mythology mas lawv tus dab tim tswv ntawm lub hnub hu ua Ra no mas yog ib tug tseem ceeb heev uas lawv pe hawm nws loj heev vim hais tias lawv ntseeg tias nws yog tus tsim noob neej tsim txoj sia rau lub ntiaj teb no thiab. Ces yog li ntawd tom qab no lawv muab yawg Amus thiab yawg Ra no coj los tso ua ke ces lawv hu tias yog Amun Ra no. Mas nws kuj yog ib tug tim tswv uas muaj zog los yog tias muaj power muaj hwj chim heev li. Xws li ob daim duab kuv muab tso no yog Amun thiab yawg Ra nkawd ua ke. Mas niaj hnub nim no cov ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawv thov Vajtswv tas lawv pheej hais tias Amen, Amen no na. Ces yog lawv hais lub npe ntawm yawg Amun no na, Amun Ra no na. Txhais tau tias lawv xa lawv txoj kev thov Vajtswv no mus saum lub hnub mus rau tus dab Vajtswv no na. Cov qhab nyob rau teb chaws Amelikas no los lawv kuj muaj lawv ib co dab hnub los yog tias ib co God Sun ntawd thiab. Xws li daim duab no yog ib co qhab uas nyob rau lub teb chaws Mexico nyob rau sab teb chaws Amelikas no, lawv tus dab hnub hu ua Aztec no. Tsis tas li ntawd cov qhab nyob rau sab qab teb ntawm teb chaws Amelikas no lawm puag nrad mas lawv tseem muaj lawv ib tug dab hnub los yog tias ib tug God Sun lub npe hu tias Inca no thiab. Nyob rau Egypt kuj tseem muaj ib tug tim tswv ntawm lub hnub lub npe hu ua Horus no thiab. Ntawm no yog Horus tus duab thiab tus ncej los yog tias tus statue uas lawv puab nws ntawd. Ntawm no yog ib daim duab ntawm tus tim tswv dab hnub los yog tias tus sun god lub npe hu ua Mithra no uas tsoom Loos ib txwm pe hawm ua ntej lawv muab hloov los mus rau yawg dab Vajtswv Yexus ntawd. Mas tus dab Mithra no mas yog tsoom Loos no mus qiv tom cov neeg Persia no los mus pe hawm. Cov neeg Persia no nws yog cov tam sim no peb hu tias yog Iran no na. Dua li tus Mithra no lawm mas tsoom neeg Loos lawv tseem pe hawm ib tug dab hnub lub npe hu ua Sol Invictus no thiab. Nyob rau lub teb chaws Greece, lawv pe ib tug dab hnub los yog tias ib tug sun god lub npe hu ua Helios no thiab. Tus Statue of Liberty nyob New York ntawd nws yog los ntawm cov neeg Greek tus Helios no los. Nws lub kaus mom tuaj kub tuaj kaus saud txhais tau tias yog lub hnub no na. Nyob rau Suav teb los lawv yeej muaj ib txoj dab neeg uas yog muaj ib tug poj niam nws yog tus tim tswv ntawm lub hnub los yog tias tus sun god thiab. Nyob rau Nyij Pooj teb los lawv muaj tus sun god ntawd thiab. Nyob rau India teb lawv tus god uas yog Krishna nws kuj yog ib tug sun god los yog tias ib tug dab tim tswv rau saum lub hnub tib yam nkaus. Mas yog li ntawd cov dab tim tswv rau saum lub hnub los yog tias cov sun god ntawd mas nws muaj ntau ntau nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Yog li no txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no ces nws yog ib txoj kev ntseeg uas nws mus raws li cov kev ntseeg uas ntseeg tus dab tim tswv saum lub hnub saud tib yam nkaus li ntawd xwb thiab. Xws li nej pom daim duab ntawm no, yuav luag txhua txhua daim duab uas yog lawv teeb Yexus ces yeej muaj lub hnub tom qab ntawm Yexus lub taub hau ntawd. Xws li lub kaus mom tuaj pos es lawv muab chob rau Yexus lub taub hau thaum lawv muab Yexus coj mus tua ntsia saum ntoo khaub lig ntawd los lub kaus mom ntawd lawv hu tias the crown of thorn, uas yog lub kaus mom tuaj pos. Qhov ntawd nws yog ib qho symbol los yog tias ib tug cim rau lub hnub. Nyob rau lub Orthodox Church no nej pom lawv teeb Yexus nyob rau hauv lub voj voog kheej kheej hauv, qhov ntawd txhais tau tias Yexus yog lub hnub. Daim duab no nej pom Mary puag ib tug me nyuam nqa ib lub hnub, qhov ntawd txhais tau tias tus me nyuam ntawd yog Yexus, Yexus yog lub hnub no na. Qhov no qhia tau tias Yexus ces tsis txawv cov uas dab hnub uas nyob rau ntawm cov kuv muab piav tas los no uas txheej thaum ub lawv pe hawm ntawd no na. Mas yog li no yog peb to taub lawv cov symbol, lawv cov cim ntawd mas peb thiaj paub hais tias Yexus ces yog lub hnub ci ci saum ntuj saud xwb. Yexus tsis yog ib tug neeg. Lub npe Yexus no mas yog ib lub npe neeg, tab sis lawv muab lub npe neeg ntawd thiab lawv muab ib tug duab neeg coj mus tso theej lub hnub ntawd xwb ces peb xav tias yog tus neeg lawm, tab sis qhov tseeb nws tsis yog tus neeg. Yog peb paub lawv cov symbol, lawv cov cim no ces peb yeej tseem paub thiab txhom tau tias Yexus ces yog lub hnub nkaus xwb no na. Mas yog li ntawd txoj kev ntseeg pe hawm hnub no mas nws yog ib txoj kev ntseeg qub qub li kuv hais tas los ntawd lawm, uas nws yeej muaj nyob thoob plaws rau ntau ntau lub teb chaws. Vib thi uas lawv pe hawm hnub los yog tias lawv txoj kev pe hawm hnub no mas lawv tsa lawv ob sab tes, zoo li thaum koj tsa koj ob sab tes es koj yuav mus khawm ib tug neeg los yog tias koj yuav mus puag ib tug neeg ntawd na. Tej yam cwj pwm zoo li no los peb yeej pom lawv ua ntau ntau nyob rau hauv church, tab sis peb tsis paub ces peb xav tias ntshe yog lawv ua kev pe hawm Vajtswv kev zoo siab ntawd xwb no. Tab sis yog thaum koj paub lawm koj mam to taub tias o, qhov lawv ua li ntawd yog lawv pe hawm lub hnub no na. Xws li cov duab ntawm no yog cov qhia tias txoj kev pe hawm hnub ces yog ua li lawv ua no no na. Cov neeg qhab los lawv yeej txawj pe hawm hnub. Qhov xais ua li yawg Pope Leo no ua los yeej yog ib qho pe hawm lub hnub. Qhov tus Pope no ua los puav leej yog ib yam nkaus li ntawd thiab. Qhov nej pom tom church es thaum lawv mus thov Vajtswv es lawv mus tsa tes li ntawd los qhov ntawd yog ib qho xais qhia tau tias yog pe hawm lub hnub no na. Mas ua li kuv hais ntawd txoj kev pe hawm hnub ua li no mas nws yeej muaj ntev ntev los lawm. Xws li cov duab lawv muab kos no yog ib co duab puag txheej thaum ub ntawm cov neeg Iziv ntawd lawv txoj kev pe hawm hnub mas lawv ua li no. Daim ntawm no yog ib co neeg uas lawv mus pe hawm hnub ces lawv mus tsa tes li no rau lub hnub no na. Daim ntawm no yog ib qho kev cai uas lawv ua nyob rau tom church hais txog ntawm lub hnub no tawm sawv tuaj mus no na. Daim no los yog ib qho kev cai lawv ua nyob rau hauv church hais txog lub hnub tib yam nkaus thiab. Lawv qhov kev cai lawv ua rau tom church hais txog lawv noj Yexus cov nqaij thiab haus Yexus cov ntshav ntawd uas lawv muab ib lub nyuag ncuav coj los noj ntawd los nws yog ib qho symbol, nws yog ib qho cim hais txog ntawm hais tias lawv noj lub hnub no na, txhais tau tias koj tau koj txoj sia los ntawm lub hnub ntawd los no na, los yog tias lub hnub ntawd nws muab life los yog tias nws muab txoj sia rau koj no na. Yeej vim li no kuv thiaj hais rau nej tias Yexus ces tsis tshaj lub hnub saum ntuj peb pom ntawd xwb na. Mas lawv cov kev cai ua pe hawm hnub no mas xuam ntau yog ua rau hauv cov Catholic Church. Yog li ntawd cov neeg uas mus pe hawm tom church es mus tsa tes zoo li no ces puav leej txhais tau tias yog lawv mus pe hawm lub hnub. Lub hnub ntawd yog leej twg? Lub hnub ntawd yog Yexus. Mas yog li ntawd txij hnub no lawm tod yog nej pom lawv ua li no ces nej to taub kiag tias o, yog lawv pe hawm lub hnub sav no xwb na. Nws tsis muaj ib niag Yexus nyob qhov twg yuav nqis rov qab los rau sawv daws na. Yog li ntawd yog tias lawv txoj kev ntseeg no yeej tsis yog ib txoj kev ntseeg pe hawm lub hnub no ua cas lawv ho muaj cov symbol lub hnub ntawd ntau ua luaj nyob rau tom lawv cov church. Es kom nej to taub tias cov kuv muab coj los show rau nej no mas tsuas yog daim puav coj los tham ua piv txwv kom nej to taub xwb. Yog nej mus tshawb ces nws yeej muaj ntau li ntau na. Qhov no lawv yeej pab tib xeb tsis tau li os, tab sis lawv yuav muab ub muab no coj los mus keb tuam thiab coj los dag tias no tsis yog pe hawm lub hnub os. Peb pe hawm Vajtswv tus tub ho, sau ua SON no ho, tsis yog sau ua SUN no ho. Lawv yuav hais li no rau nej os. Tsis tas li ntawd lawv ib txhia saub tshawj tseem yuav los mus dag thiab cam rau nej tias lo lus sau SON thiab SUN no mas nws tsis sib xws, nws tsis yog ib qho no na. Tab sis saib lawv puas los mus ev tau cov tim khawv ntawm no no xwb los mas. Xws li daim ntawm no yog sau SON, sunrise, uas yog lub hnub tawm ntawd, qhov no yog lub npe ntawm ib lub church. Daim no ho sau SUN uas yog Eastern Sunrise Service. Daim paib no nws yog sau Sunrise SON. Daim no ho sau Sunrise SUN. SON, SUN, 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 SON, SUN. Ne, cov no ntau npaum no ne. Es yog leej twg tsis lees leej twg tias, o, kuv hais tsis yog lam hais xwb, lawv tus Yexus mas sau SON xwb no ua cas ho muaj ntau npaum no na? Ok, qhov no lawv yeej pab tib xej tsis tau li lawm. Yog leej twg pab tib xej ces ua li kuv hais ntawd, neeg dag lam nrhiav tswv yim dag los ntxuav sawv daws cov paj hlwb nkaus xwb na. Cov no nws muaj ntau heev, kuv tsuas yog muab daim puav no coj los tham ua piv txwv qhia rau nej li kuv hais ntawd nkaus xwb. Mas lo lus lawv pheej hais tias God Son no na, Vajtswv tus tub no na, nws tsis yog Vajtswv tus tub na, nws yog God Sun, SUN, Vajtswv lub hnub no na, kom nej to taub li ntawd na. Vajtswv tsis yog neeg, Vajtswv tsis yug me nyuam, Vajtswv tsis muaj tub muaj ki na. Lub hnub saud nws tsis yog leej twg lub, tsis yog noob neej lub, yog Vajtswv lub. Mas qhov metaphor, qhov lus piv txwv mas nws yog mus li ntawd. Yog thaum peb to taub cov lus metaphor no ces peb thiaj to taub tias, o, Vaj Lug Kub hais dab tsi no na. Ok, ces kuv muab daim video tham coj los tso tseg li no xwb, tseem tshuav ntau ntau ces yog kuv muab tham kom tas ces ntshe yuav ntev heev li na. Yog li no cia lwm daim video kuv mam los mus tham muab cov nqe Vaj Lug Kub hauv phau Bible coj los mus twm hais tias yog nws hais txog lub hnub saum ntuj saud no na. Tsis tas li ntawd kuv mam los muab lawv lub zodiac coj los mus piav kom meej rau nej, nej thiaj to taub tias, o, yog vim li cas Bible thiaj hais tias txog lub caij nyoog kawg lawm no na. Tsis tas li ntawd yog vim li cas Yexus los Yexus thiaj muab ob tug ntses coj mus pub rau plaub tsib phav leej neeg noj, thiaj mus nrhiav ob tug neeg cuab ntses coj los ua Yexus ob tug thwj tim. Yog vim li cas Yexus muaj 12 xyoos Yexus thiaj mus qhuab qhia rau nram tuam tsev? Yog vim li cas Vajtswv lub teb chaws thiaj muaj 12 lub rooj vag, muaj 12 tug thwj tim zov? Yog vim li cas Yexus thiaj mus ua Yexus txoj hauj lwm thaum Yexus muaj hnub nyoog 30 xyoo thiab tuag rau thaum Yexus muaj 33 lub xyoo no na? Cov no puav leej yog astrotheology nkaus nkaus xwb, cov kev ntseeg hais txog lub hnub nkaus nkaus xwb na. Yexus txoj dab neeg no nws match, nws phim, nws yog exactly li cov astrotheology. Mas yog li ntawd los ntawm cov tim khawv kuv muab rau nej no na, ces Yexus tsis tshaj lub hnub saud li kuv hais ntawd nkaus xwb os. Yog tsis yog li ntawd mas lawv yeej tsis muaj cov tim khawv, lawv yeej tsis muaj cov symbol, lawv yeej tsis muaj cov cim uas yog hais txog lub hnub ntawd ntau ua luaj nyob rau hauv lawv txoj kev ntseeg no hlo li no na. Es yog li ntawd tseem tshuav ntau ntau ces cia kuv mam li ho muab tham rau lwm daim video rau peb mloog dua es kawg no kuv cia siab tias nej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo es peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video. Ua tsaug ntau.